Tuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:48 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga naton sa matag para bati? Karon nga adlaw Lunes, pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 18. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Oktobre sa tuig 2021. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo silinga paraton tunan sa kinaanda liwat na maraton nga maging kabuylog naman nga puwersa sa aton news team. Ato silinga mga correspondent. Sa liwat na Manila sila pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton sila kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sila mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sila Patrol 2. Ato sila Crosswind Patrol. Liwat naman nga mga pagalagad, liwat naman nga magalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himulsuhan ang liwat nga pag-amat-amat dalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Right naman ginapangayo, Action John Diaz. Maga-responder. Back-to-back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sila nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tanok, Siyudad Sangpago. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagan. Yung siningang korba sa siliga palatuntunan, the return of the comeback. Yung makasmana ka na dula tas kanginan. Salamat gid kay Lover Boy Action Marlon Hinovaya nga nag-take over sa atong programa sa sulod sang 14 dias durante gina quarantine kita. Angin positibo kita sa COVID-19. Thanks God nga wala man gid afekto sa aton maayo si COVID-19. Ang isa lang sa bintaha kung nga ang nakasurvive kita, number one is fully vaccinated kita. Ikadua, mabakod-bakod gin man ang aton immune system. Durante ka gina-quarantine kita, way kuya ka agi sipon, way kuya ka agi ubo, hilanat. Ito ginalagas ang ginhawa ko.
compare sa iban nga nangin na biktima sa COVID-19. Thanks God nga nalampuwasan ta ang 14 days quarantine. That's why sa ato sila matagparamati gina pahanumdom ta sila kung daw ano ka-importante ang ginatawag nga pagpabakuna. Muna siling ko nga bisan matapikan kasang virus, Delta variant man, COVID-19 man, anong klase nga variant da. Ang importante, kung fully vaccinated ka, na kompleto mo ang 2 mo ka doses, at least confident ka sa kagalingon mo nga ti may ara kaya depensa sa imong lawas. Sang sa wala ka bakuna sa lawas mo. Munang classic example. Kung why ka mabakunahan abi, plus nga mahina-hina pang imo sini nga immune system, diba si madalman ka. Muna nga aton nga panawagan pangabay sa aton gobyerno, importante sundon ta ang health protocol. Kag kung may bakuna, magpa-bakuna. Salamat gid sa ato sa matag palamati sa inyong nga mga prayers sa aton nga fast recovery. Budlay magtiner sa quarantine facilities ay. Although nga ti makapahuway-huway ka, kaon man lang kang tulog ang obrahon mo. Pero laing man kuyo nagagiyo lawas mo, nablang ginabalhas ka. I mean, kung may ginahimo kaya, although nga ti sa quarantine facilities, ti may ginahimo tayo. Hindi na pwede nga magpamimuyong ka lang, magbarikotot ka lang. Once and for all, try ka gid nga magpangita sa ideya na makapabalhas ka. Para nga pisan paano kondisyon ang lawas mo. Welcome na diri sa ato sa Palagad Action Night Patrol Program sa Lunes nga edisyon. Una nga bayan sa ato sa Palagad ginadulong sa inyo sa Kalawan sang D3 medyo may gamay-gamay nga paghalog ang ila sini nga quarantine status na daw halos liwat naman nga gin kakulbaan sa Department of Health. Sa naghalog-halog ang health protocol sa Luzon ay daw nagulpi baha man ang tao. Bagay ten tao hidlaw gid man mo, makagwa bla, maka-unwind, maka-sightseeing, makahuluhaklo sang preskang hangin. Sang sa itiner mo kag ipamuyoko mo sa balay mo. Kapiyar ka mo nga kung may balatian ka kag way ka ginaobras balay mo doon ka. Kung eksperyensyahan nyo, doon nagadugang ang balatian nyo. Namo to sa Luzon, sa National Capital Region, daw wala mapunggan ang pagdagsa sa tao sa mga beach resort to. Daw na kwan na hidlaw gid. Dili sa Bacolod kag Negros Occidental ti to say ara kita gyapon sa triple digit. So, importante lang i-sustain ta lang gid. Kag ang importante gid sa tanan, ang pinaka-importante sa tanan magpabakuna kagid. Ay sa gihapon ang aton nga mga hospital damo gyapon biktima sang COVID-19. Most of them wala mabakunahan. Muna nga ti ibang galawig hospital. Iti ibato ang virus nga nasulod sa lawas nila kati wala sila mabakunahan mo. So kung nabakunahan ka plus ang immune system bakod, munang resulta nga maka-survive ka 99%. Importante gid kung pwede lang pag may bakanti ang bulsa twice a day vitamin C ay importante gid. Kag inom tubi, importante lang hindi lang magminyar ang inyo lang pagkaon. Kung maglasay ng pagkaon mo, ati baldabid ka gid. Lang nga kung nara ka sa amon ang asahi sa sitwasyon, bira-birahan mo gid kaon. Hindi ka lang magparamatay. Ayos!
Malakas sa panahon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, hindi lang nga hapon ba? Nagbundak ang basko nga ulan. Nabulubog na man kadali ang pilakabahin sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa unexpected nga ulan. Dala ina sang intertropical convergence zone. Way banta gid weather disturbance. Muna na kung hapon iti papaktan kag ulugalom pagtupa sa ulan kaysa may paaman pa ina nga pagpulo pangilat kag pagpulo panago. Ayos! Isipon na marasan sa inyo si Marilo Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:56, 4 minutos para bilin antes kita magabot sa tak ng alas 10. 4 minutos man nabilin, dugay-dugay, curfew na sa syudad sa Bacolod. Unang kabayan sa ato si Balagad ginadurong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig pa ba ko sa ato sining immune system? Nagabulig ka mangin maayo ang sirkulasyon sa ato sinidugo. May skin problems ka, gum disease, tumar ka adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ini nga maporson sa ato si Balagad ginadulong man sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Radio Philippine Standard Time. Impunto. Pangot. Las 10. Antes sa mga report na gikas sa atong siring nga mga patrolyo na reporters. Standby sa report ni Aksyon na Roger Gutib. Standby sa report ni Aksyon na Rofo Dita. E-check na atong siring nga Patrol 2, atong siring nga Crosswind Patrol. Ibaloon ta ang liwat kapag balik. Pagpangalagad ni Aksyon John Diaz sa Lunes ng edisyon sa inyo siring nga palatuntunan. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa iya siring nga Observation Report. Kung
pag-asa ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aris Action Jan Diaz sa Patrol. John, good evening. Welcome back to the Philippines. Salamat, Action Jan. Welcome back. Welcome back. Bakit eh? Oh, because you are in quarantine, no? How's the outside world? Outside the world, In the world, In the world, Oh. in the sea. No one sees you for 2 weeks. kabudlay gid. Nabudlay gid ay, no? Budlay gid do ka kuan gid ka ka Subo. Do unang adlaw kay pay. Okay pa nang 1 to 2 to 3 days pagka 4 na, why na? Dumamba ka guro nga. Darna! Why ka gid may mo Do malupad ka sa balkon mo tuway, no? Luyag mo magwa sa kudal mo, hindi ka magkagawa kay basi si taon gusto pa balay mo nga na-quarantine ka, guwa-guwa ka. Yani, kabati kang istorya. Gani, amo gid. Ati, amba ko kadi do basi do kumatakan na do malupad kito sa inyong mga balkon sa babaw to ay no. O hindi ko din pwede ka lumpat para ka paladyo ko na di man. Hindi Kaya gid kito hindi pwede. ko pwede. Oo. Anyway, tiyan mo gina. At least na tilawan mo liwat. Ang una to why to swab test, quarantine lang to ya. Gusto bong ya. Ati subong kay nagpositive ang sunod balay tiging swab test ati dala sa swab test Ati, dalasa gini. Bukan ti survive. Yes, no? action dyan. Amo na nga to na. Oo, survive ya. Amo na bintaha kung fully vaccinated kagag ang immune system mabala medyo mabakod-bakod. Oo, okay, ti survive mo ya ang COVID. Oo. Amo lang bali lang nga hindi kaya si mo ya ka saler ang COVID, no? Aralan na siya pero hindi siya kagwanta. Hindi siya kagwanta kaya may inog bato yang lawas mo mong kaya may Yes. ara kaya nga vaccine sa sulod sang lawas mo. Oh, isa pa na, no? Hindi kasi ka-agwanta sang unod sang lawas mo. Kaya wala labot nga dako nga daan. Dako nga bakuna. Ano katako? Ito kumudla tumbahon Ayawan tumba, hindi kita matumba. Ayawan sa pugday, no? Mapurote na mataya, Niya daw kita siya ni matumba, hindi siya matumba. Ay, hindi gid. Yawan kita. Kaling kapasalamat man tagson dyan sa mga listeners nga bisan paano ka support mabla sa papangamuyo bla daw nakabulig-bulig man Oo, kagati. Lang ilisong kay mga kalingawan ka, no? Kung wala ka kalingawan goro, Ati, why gid? discuss ka gid. Budlay gid kun why ka sang kalingawan bla action dyan? Pero kung mayo man ang kondisyon mo, mo ginambal nila, kung mag-positive ka, kalma ka lang. Kalma ka lang, kag hindi ka lang magpanik, kag hindi ka lang mapakulba. Amo na Oo, importante. okay. Kaya balok ako sa dyan, kung magsiling ka positive ka sa COVID, ang tendency mo sa makulbaan ka mo. So di mo kung ginakulbaan ka, di mo ka daw lain ang ginabatsag mo. Oo, pero batsagon mo sa lawas mo, kung mayo lang ang kondisyon mo, wala gid problema. Oo, why gid. Ako pasalamat ko Survive dyan. again. Ako pasalamat ko, why ko gisipon, why ko ginilanat, why ka panalakit ang lawas ko, ano pa nga mga sintoma. Why gid dyan? Pag 8 days ka magpatag, pag ito, hindi bilang ang period sang kwado 8 days lang. Oo. After 8 days, kung why ka nagamilatsag, do laban ka na sa daw piho. Oo, piyo recover na ilo. Fully recovered ka na. Daw namin lang kay pag 8 days sa kong lawas ko daw, why gid? Salamat. Oo, gid. amo na gani ang advantage sa Xonerica. So sa Ibandra, nga wala pa nakabakuna, storyanta na karon, no? Yes. Anyway, mayong gabi sa totanan nga mga kakson, libot-libot kini papang, mayo kay sini nga gabi, bla sini nga po, may naulan. Oo. Kaya na lang gid tiya pagalinti nga mga alas 3 media, nga sigit yung bundak daw kakibot ginangaton nga. Do ka ba ang masang simpo, nga doon ka para malahas makita kay na, gulpi na Gani. sila buong ulan. Hindi impacta na. Hindi gid paktan, pero at least pagkagabi, kalma na sa, no? Linong Oo. ng palibot, ang madanlog na dalan sa temprano, balik na sa normal. Oo. Tadlong na, no? Tadlong ng lakad sa mga salakyan sa Tondalanon. Likawan ng aksidente, kisubong gabi may aksidente naman dikto sa may magsaysay Aronetaw. Sa talong sa flyover, may nagtumpilak naman ito ng motorsiklo. May nagbubuanay na naman. Tido kaliguan na sandala, gumungguanay pa. Amo ginabasa gani, arab lang ang bal mo balakis ang doga lang alang ka ko din ka marabay, kung masaktaklad ka pagbabaw, kung sa dalong ka magi. Amo gina-resulta kisa sang aksidente. Ang lain subong, bisan aksidente, way may baton sa ospital, kaya sa amo pag ina. ambulance, Ang sa tudno. din, na aksidente ka na aksonerek, buhi ka ha, aksidente ka.
hindi kaya pagdalon ka ambulance, tawagan na nilang ospital. Oy, regional hospital, may pasyente ko di. Batonon mo ne. Magamba ka hospital nga hindi, kaya puno kami, way may himo. O, Medyo tawag us- isa naman. Oh. Bamsi, may pasyente ko di, pilason, batonon mo ne. Ah. Magamba nga hindi, wala. O, hindi ka na pagdalon. Ay, gali. Tawag kung wala lagi sa hospital, ibonglong ka lang nila sulod sang ambulance, sa balong ka nila outpatient ka lang. Ay, ti karon kung nagkalabalda, kadabi nagkalabali ng mga tulaan mo nung anong ila disposisyon sina? Na muna sa action Eric ang budlay kiti ang balde sa emergency responder kinahanglan na nila magtawag kay kabudlay mabala nga gulpi mo lang dalon sa mga ospital especially kung hindi emergency pero kung emergency cases dalon ginila diri sa ospital kasi amo na ayon gina nila tubtob nga kung may ligwa mo lang isa ka bilog daw ipasulod ginang pasyente doon la kay na sa case to nga do na nabalian sa TL or Oo. na fracture at TL ya ayawan gid sila pinanawag ospital kung sino mabaton sa ospital sa Bacolod. Ang katawag mismo mong first responder? Yes, sila mismo katawaga. Ah, gali ka mo na sa mong patakaran gali ba nung nakbalwaw? Amo nang ilang ginobra kay natubla ang ambulance na labotan ni sa ka oras may pakalin sa area. Kaya magsiling ka nga yung aksidente, magsiling ka yung emergency pag aksidente mo automatic daro ko sa ospital mo na yung pag-accidente sang pamilya or sang mismo pasyente. Ganit subong nga katabo kung masarangan ng Manila ka emergency responder, ginabulong ana nila sulod sang ambulance, ginauna ginila tapos gasigi sila contact sa ospital kung may Oo. ligwada kay dra namon diretso kay kun wala man lang kanugon nga digto na namon dalo maribot-tibot na naman kami. Ti ang gwa siya naguro ti ang worst case scenario ti tawagan ang pamilya sang biktima guro ti di baton sa ospital dara yung tus balay. Wala kay saction Eric nga kinahanglan nila gid nga makadtugin ang pamilya sa mga amo sila nga kaso Grabe, kay no? para mabalaan nila. Pero dumduman mo tong gintiro to ding PDEA agent to bala Sa barangay Kabog? sa Barangay Kabog ginsaylo to na una sa isa ka hospital dira sa Oo. may South General Correct. wide baton kay wala na. Wala na bakante. O bakante hindi sa makabaton. Ti ang Sige makuna. no brang ita hospital tubtob amo niyo gusto nila private mong para makabragid. Dasig? Oo. Hoy may mo. Regional Tinaya, hospital tinaya, ang tupa. ina ito tod ng emergency na kay tinatiruan mo may balas Oo. lawas siya. May pilas siya. Why may mo ginsaylo diri sa may regional hospital kay di wala private nga may makabaton in that particular time. Grabe, so, no? So diri nila ginsaylo sa hospital regional timing man ginbaton gid ka regional hospital. So diri nila na labot action direct. Amo mo tong kaso bala sa may sumag na ligad man nga Webes. Oo. May isa ka babae nga nadagdag sa tricycle kay binungguan ka tricycle lang isa man ka tricycle Oo. nadagdag Mm. ang ulo likod sang ulo di nagkaratilas nagkaradugo ding iya nga ulo Okay. gableeding gidala sa may ospital nga private Mm. at sa lang sagwa way nakasulod kay hindi pwede kay wala may baton Grabe, no? Pailo sa Kung ikaw- ibang ospital kasi kung- ang ilagi nakabalakan ang Oo. COVID-19. Amo nagligad to nga mga sinimana I think 2 or 3 weeks ago to lang bot ko nakatamwa ka ti nagligad nga mga sinimana di sa ari pa ko di ka duty nga may pasyente sila lang nga daw ano to man emergency gid ya amo to nga nagwald ang pamilya sang pasyente sa Corazon Locsin kay hindi pa sudlon sang ospital mo. Walang cases actually especially kung wala na available. Wala bakante yawan ka gid pagitaya sa mga ospital. Mak mo nga obserbar lang ko ga singgitan ang pamilya ga wald ang pamilya mo sa nga manumbag na to security guard galing ka security guard sa Corazon Locsin hindi man nila mapasok kasi gasulod man niya sang order sang pinaka chief ta sa ospital nga si Dr. Drilon. Di may mando sila nga ti amo na bla ang pamilya to action diyan mapati ka nagwald gito ya. Mo na cases kadabi kong gabi maglabay kami dire. Ang ambulance gapila na sa tubangan sa emergency room. Oo. Kailan taon na nila anong balatonon nila kaganong hindi kung sino may referral o kung wala daw mo na nga kaso no. Kamo to nga guro ti natanaw man sang security guard guro nga daw tuod grabe na gid man to kag daw hiling agawo na gid man. Amo to nga decision na sila nga nagipasulod na lang. Kasi isa ayun Te mga osisiro di sagwa nga daw nagmula nagpolo fiesta tong Corazon Locsin kasi linggi tao mo nyara man lang gali na. Gani. Ay grabe siling ko Amo nang kaso no. Kung ikaw ning pamilya siling ko bala dyan ti siyempre ang emotion mo bala ko isa hindi mo mapunggan gid kwan ka gid ma wild ka gid. Amo na halong-halong ka gid no. Kay budlay gid subong ang ambulance gid ang mga ospital gid tiga ayawan ka gid subong pangita ko din ka malusot ya. Grabe no.
Porque ang sitwasyon, kiti mga apektado sila sa COVID-19 action erect, no? Yes, yes. So hindi man naton sila gid mabasol. Anyways, kung kasige ka dapat hinahinay ka gid sa mga paglambihong sa dalanon. Libot-libot kami diri ang plaza, hindi lang tanto mo sina kasanag do jutay naman ang ganing ka libre sakay nga bus subong. Do Oo. bilang na lang do ko na tapos na. Pero jutay-jutay na lang actually ang nagalibot sa surad sang Bacolod. Oo. Ay, ano gani belated happy birthday kay Idol ka Police Captain Elmer Bonilla. Kahapon, no? Kahapon. Kapon, Oo. kapon yung birthday. Oh, yes. So, te, anong yung prestada? Why gani kay why to sa? Ate siguro, siyempre, tipon-tipo sa birthday, medyo pa iwa. Kasi pamilya lang urana iya. Pamilya lang anay. Pinamilya lang nga birthday, Okay, gimbisitahan ko to sa kita timing libot kami sa bato mo ko tayo bisitahan sa sabi kay why tani kagalit siya mo Kay why siya? tamya mo ta gini sabi. Why sa kapon? Subong adlaw ito sa Kopo kahapon sa birthday, yara sa. kapon do ara siguro sa birthday ya. Pero why ka mo nakita, nay? Why kami nakita ay. Di ko nang kita, nay ka mo katili mo to siya, wag ito. Boss lang ah. Di ba sila nga sige dyan, wala problema. Oh, may boss mo man. Buyog ta, buyog ta. Buyog ta, ukon sa tao-tao, Oo, ara sa ara. Mudan mi ara mo no. Oo. Speaking of barangay sa Backup 7, hoy ang barangay Mansilingan sa tanan ng taga Mansilingan sa October 25 may vaccination. Samtang ga vaccine ka mo or tapos sa vaccine basta first dose may atag libre nga 2 kilo bugas ng barangay Mansilingan. No, nagkita ko diyo. Kabuhi mo proteksyonan ko anti-COVID vaccine program sa City Government of Bacolod. May COVID vaccine, may 2 ka kilo nga bugas. Wow. October 25 ni sa may Mansilingan Agro-Industrial High School. Sa O na? kung sa Sa 25? sa 25. Next week? Next week, Monday. Oo. Mon, bala dumira kami vaccination sa barangay Panukoy, bala buwas bala mo. Guro ka kay nagaplastar man to? Buwas nga amon vaccination, do Astra to kag Sinovac. So, I Kaya kita ko pag ginagawa yung programa to eh. I think do second dose na kung first dose do lipat lang ko. May programa man to kay na sa gym. Sa gym kay na. Oo. May kuhan kami to, may bulobisita gamay to sa gym. Tingala ko kay na nga dumi tingog-tingog to sa may barangay gym. Ka barangay Pahanukoy, Action Ereka. Kita ka lari kiri oh. Buwas gid October 19 na balik ka Kabad Glen. Vaccination sa to barangay gym, may first dose ang AstraZeneca kag Sinovac vaccine. Second dose para sa Moderna nga nagpa-vaccine sa September 21. Hoy, sila Jumare? Sila Jomari. Ano na Jomari ang ilang ano ilang injection now? Ano ilang injection na Jomari? Moderna to sila ba ay? Moderna. Sa 21 nila schedule. Hindi, buwas na sila. Buwas sa ila, oo. Oo, kaya nagpa-vaccine sila sa September 21 mo. Ang ila second dose is buwas Buwas. sa Moderna. So, Sa Moderna. second dose sa Moderna, Astra kag Sinovac sa first dose. Yes. Okay. So dapat kini katuan din nila kay digto ni sila nagpa second dose da no? Makadtogin si Mads Jomari kag si Mads Dodge. Oo, dapat Oo. si Sir Jonathan pagid. Jonathan, no, Himalaya. Ate, ara na buwas si pare Jonathan, kaya ari na di siya mo, para Iloilo. Gani. Oo. Okay, Pero so, kailangan lang, second antes mapabakuna, si Jomari, second dose sa Moderna, Maluto ko tanay. tapuso na yung luto. Diba, si kung siya ang tublukan, di siyang gutom mga tao, takaksuad yun, no? Ako sa babaw. Basta siya man matublukan ka ba? Kung sa bagay, kung jutay mo lang, kung sa bagay, jutay mo lang luto, kay boss birthday ni Action Brian, eh. Ay, oo, Kaya ganun. may libre mo di si Action Brian nga pulo panyaga siguro ready to eat naman guro na. Oo, no? Ready to eat foods. Mayo gali kami libre pag inyong flu vaccine, no? Para sa senior citizens, sa Panukoy, boss. Oo, tiyan mo na nga bintaha gid na iya diyan. May flu vaccine, no? Pero Ah. nalabot sa COVID-19, nga vaccine, may flu vaccine pagid. 8 a.m. to 3 p.m. Ang balde ang gusto mag-vaccine, dapat magdala sang ID, ballpen, face shield, alcohol, gagiban pa nga pwede mausar, mas maayo dala ka tubi, no? Dala ka gid tubi, ya kay para safe ka. Ano niyang pareho ko plido niyo? Jeremiah Inventor Diaz. Port Place sa Kabarangay Panukoy. Oo. Sa Fisheries Technologies Licensure Examination. Oo, mo na siyang nagkwado, do na top na sabla mo. Of number top 4. Top 4, taga barangay Panukoy. Sa Kabarangay Panukoy ni. Correct. Pero plido ya Diaz, hindi mo maglayo kaya doon, no? Diaz, mga Diaz, mga Mayo subong ah.
O, do ka, huwag ganit si Kawad Jonathan Diaz. Jonathan Jr. Diaz Ano, Jr. O papili councilor, ang kapitan Kap? sa Barangay 18, si Kap Madilin Diaz. Na Kap Madilin, Ah. ang ginapamangkot mo sa akong party kay Kagawad Erek, Ah. si Action Erek, aragin sa bate na kagina ko na ano. Wag kabalita si Kap Madilinaw. Sige, wag ko ginasabat, ba ko sa laman o gid mo. Tingala ko na paabot kung ba ang padalay sa ako. Hindi ko kagabot padala ni Kapitan Diaz, aw. Gani, kay ang bako sa laman o gid mo ah. Napigaw ang radar ni Kap Madilin Diaz, aw. O kamulo ka sa ako, kay naliga, ito may nagpupok silang linya sa kuryente. Atong brownout. Oo. Sige, ano man sila, no? At kung sabagay, mas pare Jonathan Diaz. Yes, si Kagawad, ano Jonathan. Si Kagawad Diaz Jr. Jonathan Diaz Jr. Ti masako man ang libot-libot man. Oo. Kiti ara sa glis sa team ni Mayor Bing, no? Sa GP sa GP. Oo, tribo pula. Yes, Tribo Pula sa Oo. Amerika. Mayo mo na, kakagawad na ako kapitan before, at least gasaka bla. Oo, kagpisan mga bata. Oo, hindi man nabalilaw na mga kung gusto mong saka ka man. Sa kagawad, SK na sa una. SK, kinagkagawad na kapitan. Yes. Abala tila, naman din nga level, aton din nga sa takladon kung nasarangan pa niyaw. Gani man sa matamat mataklad gina. Yes, Action Eric, no? Anyway, ay, ala, oo, gali, gano'n sila gali nga condolences to kay pamilya ni Sir Mario Amaca Ay, ng oo. NOHS, no? Ginlubong ka na si Sir Mario, no? Ha? Si kayo na sa ginlubong? Ambot kung kayo na sa Kayo na Lubong, sa ginlubong, kayo naman nakamuno sa akon, kayo na nga do kayo na sa ginlubong. Kaya doon may haya to sa NOHS gapon eh. Oo. Domingo? Hindi na ko sigurado kagapon o kung kaina lang. Ambot lang gid, hindi mo ko sure why ko gina-follow up Action Erica. Oo. Pero principal na sa Negros Occidental. Ba kanugon man kay Sir Mario Amaca no ka buot man klase principal ka daw dama man na buligan action diyan. Oh, very accommodating. Oh. Doon duman mo to pagka to lasang balita to sang bulalakaw to. Bulakaw to. Oh. Asa gito go upo bisan sa class dikto lapit sa may pader to. Ara Oo. niya si Sir Mario Maca, very accommodating. Oo. Bisan kay sino. Na-miss Estudyante kita. o maestra. Na-miss kita sa mga maestra, sa mga estudyante, sa mga nanay, si Sir Mario Amaca. Yes, Oo. no? Damo na gani nga na ginilakson Eric ang iya grabe nga pagpangalagada. Yes. Anyway, ito mas importante no? Muna nakita niyo man ang suporta ng iya nga mga nabuligan action Eric, no? Gani. Anyway, mga kakson, so far, ang pinakauling nga sitwasyon, medyo pa ang paangang pa niyo po, preparada ha, hindi mo mukulog, hindi na tupaktan ang lakat ng panahon, mga kakson. Sa totoo mga kakson, bantayan ni detalye, ining isa ka security guard, na ginreklamo, ginimuslan niya, ang isa ka cashier. Ay, yati. Kay inagin lamang sang aga akson na Erika. Aha. Kay in priso, ang detalye, sinakaroon interview naton sa kapulisan na labot na naton ang suspect kay nadakpan sang aton nga mga kapulisan. Sa totoo nga magkaakson sa mga panahon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas sa mong paguyang ko ng paglubo sang aton immune function. Ang mahigko nga kolon kag hindi regular nga pagpagawa sang higko sa aton lawas sa may dako nga papel sa paggawa sang aton immune function. Ang dapat himuon
Sa patrolang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dagang salamat kay Action John Diaz. There you have it, live report sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa muna kabudlay kung ikaw mahospital. Pinagid kong mga hilingamon ang ginhawa mo. Bugto ng urangos mo. Paswerte, basi mo pa na ang ika-wild sang pamilya kung may daral on sa hospital. Ay, kabudlay. Munang sitwasyon kung ikaw ma-hospital. Namo kagya, gina-check pa kung available, kung mabata ng hospital sa imo. Kung hindi, hala, tawag ka lang tawag sa iban nga mga hospital. Balikan na karon si Action John Diaz. Sa tipo rin sa Action Balita, isibo na ang orasan sa inyong Marilo. Action Radio Philippine Standard Time, last 10:23. Ang report ka na batian ninyo, haling kay Action John Diaz, ginadulong Oy Hinolan and family dira sa siyudad sang Cadiz. Thank you very much, Gid. Naga-monitor sa aton sining pangalagad. Sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, siyudad sa Sipalay. Ga-monitor man sa aton. Salamat gid kay Sermon Lopez, ha. Sermon Lopez and family, mayong gabi gid kamayo lang nga pagpaurok-urok ka pamati. Sa kay Alex Montesada, ay gabi gid, ha. Tamayo lang si Star Mayo, si Doc Matt Mayo, sang Minnesota, USA, kay Ma'am Jinky Jalagdon, sang Arizona. Alin nila kay Alex Montesa ang pagpanamyaw. Kay ginatamyaw komandara si Watch Kikay. Kikay. Salamat gid. Mayang gabi dira si mo kag sa bilog mo nga pamilya. Dilutong tanamyawon ko kay Mary Jean Nuas man. Kasi kung gamonito dira si Mary Jean Nuas, PM liwat kay doon na mislo ko yung imong greetings, no? Ay gabi dira kagmay lang nga pagpaurok-urok. Sige, check na mga report na gikan sa aton cinema correspondents. Tabay sa report na Action Rofo dita. Unang ta report live gikan sa Northern Negros. Opo na kay Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action Roger Gotib. Line number 2 sa report. Jeremy Gabi, Jerpes Karin. Yes, action direct, may gabi sa mga action. Bagong lao man sa Kisanay. So na... Ayo di purma. Idlaw ka gid, ha? Dua pa lang kasi mana to. Yan nahila ko sa imo ka daw katawahan sa mga buhi mo. Oo. Gusto mo man po kay hindi gusto ang panahon? Yan ba? Para sa mansanagyan mo sang una. Oo, Nan. damay na lang kunano ang mando, ang mga tumando. No, kalain mga raka sa radyo, raka pas barangay, mapasaway ka dito, kalain man. Nan. Kaya pa action areas na yun, pasaway na mo.
Oh, na. Kaya patuto na sa igad akong kinanglangon. Pa musi-musi si kalimutaw mo eh. Huwag ka may mo eh. Sige lang nga, kasi mo ginawa magyan, magina sa nato, magyan mo na sa iban, kasi wala Yan, sa... Hindi na nila magyan kung gahalong sila. Ate! Fully vaccinated sila. Ang importante da. Kasi sabi sa ganis ni Banding, gani siya, open litter to pagpasito, diba? Oo. Nga, siligi sa ganin, tanan nga precautionary measures, tanan nga pagtuman sa protocol. Ara siya. Ang galing kayo, ara siya, galing kayo, ano mo kung abot na gantin ko nga, tiyon mo na yan, ikaw naman. Kasi, Ay, oo. Budlay gid, budlay. Oo, gani man, muna karoon, muna ang pinalan nga, kuhan mo gid, ipain mo gid ang kaugalingon mo, hindi ka na sige ka, kada-sada ka ba? Budlay. Budlay. Oo. Sige lang muna ang sinaton nga church experience. Oo, ina nga mga buta. Mga balita diri sa mga siyudad sa Cadiz, sa Sineret, isa ka nagluntad nga vehicular accident ini kay man may mga Arab Sineret, mga nga ride dala nga sunod na sila mga single motorcycle. Oo. Nag-ride sila blati, may isa man ka pasayro, di pa pasayro nga tricycle. Na ini-accelerate ang nagliko bla. Ay. Nagliko mo golpe pero kasi na light man sa kuno. Oo. Ang sunay na tabo niya pilason ang driver kag pagkatapos ang isa ka pasayro man nga may bata pa sa 6 bulan. Ay lagani kay bata itong 6 bulan. Kaya man maano accelerate, no? Ay sus. Natabo ang incidente actually, ini natabo kahapon mga alas 5:20 na kang hapon sa bahin sang Bagong Dalan sa Barangay Kabahog. Kaya ang isa ka single motorcycle o kung isa ka tricycle nga ginawa niyo, kinerek ni Romeo Andrada, Amatayo, 45 anyos sa edad, kagini residente sa Crossing FI sa Barangay Kabahog. Ang iya sini mga pasahero alin sa Crossing FI kung tani madulong diri sa may housing sa Bagong Dalan, kanday Sweeney Grace Canseca, 44 anyos sa edad. Si Angelica Plaida, 24 anyos sa edad. Tagrawid na Villa Carlos, 41 anyos sa edad. Ini si Angelica Plaida, may bata. Ini siya nga 6 ka bulan nga upon pa to. Pero sa naggaluyan man nga maano, pero ini ang tatlo may mga lastro sa lawas. Ang isa man sa motorsiklo, hindi naman ninyo naman niya ni Joan Jules Lacey siya. Niya nga Joan Jules Lacey siya. So, sunod sa report, siya 22 anyos sa edad kag residente sa Dalan Mabini diri sa may Barangay Sontri, siyudad ng Cadiz. Nagapadulong man sa city proper kung danay sila. Sang kining tricycle nga ginaman niyo ni Romeo Andrada. Sang si Romeo Andrada nagliko diri sa Bagdalan kag nalabot ni dayon ni Jules siya ang tricycle ni. Okay, ang resulta ang driver ni si Romeo Andrada kag direct kay Paksiaman, ang tiil yung accelerate fractured. Mabali kag yung dala siya sa hospital. Awan sang ini naman niya ang tatlo, may mga samad man sila pero may lang nga kay outpatient man sila. Sunod sa report sa hapon, pinaglit sa kay Police Staff Sergeant Dindo Ivan ngagin patigayon ang pag-impound sa motorsiklo ni Jules siya agod nga ini-accelerate ka ang makahatag ng assurance sa mga nabiktima na dapat accelerate ini masabat naman ang mga kagastuanan.
So, pali, sunod sa iya, kaya istorya ka man siya. Ngati, nangyaya lang ko tanin, nga sa mga tricycle, hindi ba dahil magliko, gulpi? Sabi nga sila niya, dapat tanin lantaw-lantaw man sa side mirror, kung may ara man kasunod. Gani? Ako mga tayo, kahit siya nakahana naman sa sinerik nga overtake mo sa magliko ang motorsiklo, then so nag-cross sa lala niya. Okay. Kaya mo na yung tabo, no? Sila niya, handa man sa kulong nga iya ini, na pag-bayaran ng sinerik ang mga damage naging tuga. Lugang pag-hit kahapon man, la City 20 na sa gabi, duwa ka mga hubog na nagasakay man sa single motorcycle na diskaril mo na sinerit security makalain sa mga pag-road sa lawas nila. Sus. Tagang isa to daw CT scan doon ka daw, hindi siya kakilala na sa gawingon niya. Ay, ate. Tungod siyang kwadla, tungod siyang Damage sa ulo? sa kahulugbon o kung sa impact sa pagkabunggo. Wow, delikado. Ang isa ka Honda XRM nga ginmaniho ni John Hero ngayon na Gillian na senior leader pa. Sa nga Sinda Rosetta, Barangay Sikaba, Sinete Cadiz. Ang tumong malak sinerik ang yan sila nga makrime nga si Christian Lee. Diya, kaya si Tanya Sigilad, iniya, daw ga grugi-grugi pa nito sa emergency clinic kagabi, sa dentist ko gano'n natin dito. Ang report natin, gasakay sila sa XRM single motorcycle, di pangarado nila sa ibang nga motorsiklo sa tricycle sa may crossing Kamayan, Barangay Calisbiho. Nasa doon nag-result pa, malairan nila itong mga damage nila. Hindi lang sinerik damage pa ilang motor, damage pa lawas nila. Kaya pangita to kagabi isang pamagi malang emergency clinic nga makatawag sa mga ospital agad na transfer sila o galing kayo daw wala pa na yun sa may magbaton nga ospital. Mo ginang budlay gid. Mo pag ginang mabudlay. So, amo na mga aksidente na sinerika sa lakyan ang mga nagkratabo dito sa may syudad sa Cadiz-Jalon, kung balita ni sa may syudad sa Escalante, ang kabahin sa pag-aristar sang pila ni anom tanan sa mga persona, pero isang giri at large. So, din sila ang nagbailar ng PD-16 auto. Alas 3:21 takna, sinigid lamang nga hapon, yung patigay ng operasyon sa kapulisan sa proper Ugtungan, Barangay Ugtungan, sa siyudad ng Escalante, ang una yung nakupto kayo ko, Roger Coronado Ilongakit, 25 anyos si edad, ikadua, Jose Junel Marti, 51 anyos, ang ikatlo, Francisco Mahilom, 55 anyos, ang ikaapat, si Ernie Sinining, 49 anyos, ikalima, si Edward Artajo, 52 anyos, kag ang ikaanom naman, si Johnny Pabalati, Sunos Report, ay niya nakapalagyo. Kalami sila sa residente sa Barangay Ugtungan, dira sa Ugtungan proper, pero sa report nagapatigayon tang tong etsa. So nakuha ang isa kaset na barahan tag 33 pesos sa kwarta nga ginapat yan among bit money sa siling nga pagtugal sa mga persona nga ini. Nga ditigando karon nagsimerik sa bayan sang Cadiz City o kung sang Escalante City PNP social facility. So far, sa mga dulog na report, mga informasyon nga aton sinaksinarek nga nating formal dire sa aton nga kundiri nga area of responsibility. Nakabyaw tayo sa Madeline Diaz. Kap? Nagpamatigid. Nagpamatigid. Ara siya. Si Mr. Jonathan Diaz. Kag si kagawad nga to-be Councilor Jonathan Diaz Jr. sa siyudad sang Bacolod. Dulubugat na? Kani. Magkaibilang agaw. Agaw. Agaw Bulang ba? Ayo di purma. Agaw, Agaw. May kalo. May kalo ni. May kalo. Doon bang sa dakop ka pulis na?
Labang ka dakop ka pulis. Di may Di kay way kalo mo. Way kalo. Iti, kada Disyembre, gatag si Sir Jonathan sa akon kalo. Oh, gani. Kasi may kalo. Way kalo. Oh. Oh. Way kita kalo. Oh. Kurti ka pa sa kaili mo ba? Oh. May kalo. Ara na. Matik na. Sa Jewel kay Day Batangko. Ara sa. Kabila pa naman si Subungan ko na umalam. Kailangan i-name recall. Kailangan ng name recall. Name recall. Muna ang kinahanglan ng Sumerik kay Baroka. Kung kita, dyan mo lang sa magkagulugan niya. Ayo di purma. Oo, ang chindi na sila. Toto, Albig po inulan. Oo, sila to Albig po hinulan niya, welcome back, idol. Aba, wate, mo ginasa, bilo ka rin ginahulat-ulat, sige lang permi, gapamate, sige lang permi sa aton. Ara man kabalo man siya. Si Toto Albig ya, reserve na na ya. Oh, reserve na para kay nanay na siya na masunod na Scadis. Matik na matik. Pag si Mayor Mading, bakit niya ya, niya lang ano si Toto Albig. Si mama na ya. Si Mami ya, si Mami ya. Oh. Pa very strong pagka ang mind na siya do ka kabla. Na siya do ka nalagay brood. Mag-counselor si mag-city counselor si Toto Albig po sa Cadiz at tiyan mo na naguro pagpa-Cadiz ko permi. Abaw! Tiyan mo na naguro sa Merek man ang masako mo. Permi kita maka kaon sang manamit-namit. Ayo di purma. Laban. Bawang ya aman tabang. Kami ay gili ako lumigo nga kapitan lakang barangay Mabini. Oo. Oo, kay na interview ko sa parte ko sa suicide bilang security guard. Tiga pamati sa subong. Kapitan Rosbel Villarin. Wow. Kumaga pamati ko kada gabi sa patrol galing sila niya. Oo. Naglain ng tono mo kung lain ng partner mo. Oo. Ang sulig ko sa Ayo di purma. Gapanilag mo si Kapa. Gapanilag niya daw galain ng tono mo mag-report kung lain ng partner mo. Yung mga mo ginaya, balo ka kilalan, lain timpla mong. Sulig ko bilo ka Kap. Oo. Ang mga sinibilang kinanglan, magkuhan ka ba, magtulo timpla ka man. Kinanglan. Ang importante da, wala labos ng timpla, maayo ko gin magwaslik eh. Ayo di purma. Kagay na, nangamusta sa sakon. Oo. Na tuslok ka ng kamot ko daw, pag bukad ko daw. Ayo di purma. Niya pihon. Kaya nga yung tabla ko gitya kay masubak. Bayara naman. Grabe ba? Kaya, naman aktionary ka madulong nga report. Ara na ito paray na das lang adwan ni Councilor Warren Saragosa sa Barangay Mabini. Okay. Kapitan Escalante na kung Cadiz sa Barangay Mabini? Ano? Ano ang Barangay Mabini? Escalante na kung Cadiz? Di may Barangay Mabini, man sa Escalante, may Barangay Mabini, man Cadiz. Tipo Cadiz na ginamutumod mo ya? Ang ako niya ginatumod, Cadiz ni. Cadiz. Oo. Pangilalaon, tapos ang Barangay Mabini sa Escalante. Nan. Doon may tupa man. Kung doon yun, kung relatanin sa Cadiz, kung doon may lapit-lapit. Laban na lang Cadiz, ulilan to yung Escalante. Ito ko hilayo to. Ay, muna ito yan. Wala, hindi yan isang text mo lang, hindi kinugay na din ka. Ayo di purma. Sige daw ka... Daw may konsuelo ka man, no? Daw kasulay, kagkatalunsay. Kung kilala ko niya, galakoy ba? Laoy. O, sige na. Kaya mo na Part-time Manila ka report. Balita, informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gudin nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon Roger Gotib. There you have it, live report sa area sa Northern Negros. Mga aksidente sa area na action Roger. So, hindi man mapulong, no? Mga halong-halong, gid po. Kita mo aksidente itong mga biktima. Tinatawagan mga ospital, yung batong hindi kasulod to. Ay, amo nakabudlay sa sitwasyon, no? A report na aksyon na Roger Gotib, giradulong naman sa inyo sa kanong
Sakay retired police captain Dingdong Severino, may gabigid. Sila San Enrique. Kay Sir Leo Dario, may gabigid. Sakay Ebski, The Cream, sa Barangay Dos, may gabigid. Kay Elisa Arellano Idanyo. Kay Juan Miguel Digumon, Manong John Bilonyo da, may gabigid ha. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Sige, alin kay Action Roger, check na report gikan sa area sa Silay Talisay. Action Rofo Dita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Rofo Dita sa report. Action Rofo, may gabi, please come in. Yes, may gabi action direct kada sa aton man sini mga kaaksyon, yari mga tipo naton diri nga balita sa syudad sang Silay sa kaperson nga may warang tabaras, ang ginda ko pini sang kapulisan, ang sistitsari kana kay Rolin Carisma Imalubay alias Nonoy, 52 anyo sa Panigon, may asawa, pumuli sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, syudad sang Silay. Ginda ko pini siya kay mga 10:45 ang takna sang aga sa nambitan iya nga duog iniangot sa warrant of arrest sa criminal case number 13155-40 para sa kaso siningay sa pagbayular sa Anti-Carnapping Act of 2016 o kung Republic Act 10883 kag may piansay ni nagdangat sa 300,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Iniwaran tabaras, in-issue ni Honorable Judge Dainadal Chongson Trosio sa Regional Trial Court Branch 40 nga nabase diri sa Baydakbanwa sang Silay kag may pitsa ini October 6 2021. Ining nambitan karon nga si Rolin Carisma gitinado diri sa may custodial facility sang Silay PNP Station. Sa dali ka mo lang sining report aton sini madulong mga balita nga balag opisyal sa blatter entry sang Silay PNP Station. Report diri sa akong ginamdaan para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Rufo Dita Jr. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Night Patrol. Salamat kay Action Rofo Dita. Ang report naman ng Action Rofo, ginadulong naman sa inyo sa karawan sang may Toto Lance sultiro na gid no. Kita na kami Toto Lance kang ni Marito sa barbershop la sa may Sigasco. Ko kilala kay Toto Lance sultiro na kita. Pare Rami Bisana dati Dimisana gri no. Rami Dimisana. Palipat ko. Grace Alba Mistas. Mayong gabi gidra kay Ebony Butcher sang Germany. Madam Ebony Butcher sa Germany, kamusta ka da, madam? Kay Toto Ryan Borja, kay kumari ko Hassel Borja. Ga monitor gisla sa ato no.
Jason Eric liog manda sa Sineco hasta subong wala pa kami suga sa Sam Village. Ay gali. Sali Auki Di Sousa. Ay puwerte man Sineco. Di kundi pang gabi dap sa brand out. Daw hindi mayaw. Brand out lang sa iban nga adlaw tani ibula hindi lang gabi. Pagkabalik ang inyo sa reporturo, pagbalik naton, balik ka report sa Patrol 2 pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang pilihan pagdayon aksyon radyo pagkulon yun kag negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan responsable at pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag
Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagat may kabidira sa kay Madam Divina Gracia. Dira sa may Manbil Royal Subdivision. Salamat gid amo man kay Madam Ibone Butser sang Germany. Salamat man sang inyo nga mga prayers. Kay Ma Teresa Hoperanya, kay Julie Milatado Patrimonio. Mama Bethelao dira sa Binalbagan. Makamusta ka da? Mama Bethelao, kay Manang Bekilao, kay Kumari ko Jan Silao, kumparing Albert Adlanto to John Berjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing J. Jud, kay Hadu Aljan, kay Nene Lao dira may gabi ginos. Sa mga pampost dira sa may shell sa Binalbagan, mga empleyado security guards sa Biscom Binalbagan, na pinagin kay Miss Nora de Babildo kay Mr. Leve Frias, naga-monitor gid sa ato, no? Sherilyn Oro Javier and family, mayang gabi. Balikata ito nga Patrol 2, balikata si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon John Diaz, sa balik report. John, please come back. Ginda ko, Aksyon Eric, ang isa katantay uno anyos, yung security guard, yung matapos nga dinreklamo sa isa reserve anyos nga babae, sa nga ginaligar kaso nga paghimulos o kung rape at Aksyon Eric.
Sunod rin sa kay Police Major John Ray Batadlan, ang station commander sa Police Station number 4, nakabo ining inaligar pagibulos sa pasado las 9 ang na kay ginamang siyang aga sa boarding house o kung maring balay na temporaryo ginatiniran sang suspetsado aksyonerik sa investigasyon na nagwa nga ginaligar sang biktima nga gindala sa sang suspetsado sa balay ginpasulod sa kwarto kag ginpilit nga ginubahan aksyonerik kag dito ginhimo ang paghimulos. Sa pagtaysay pa sa pagreklamo, natabugid ang sexual intercourse o kanang paghimulos aksyon Eric dito man mismo sa balay. Sang nakakuha isang tiyempo, nagpadangat ini sa reklamo sa station number 4, kag gilayon man nga nadakpan ang suspetsado aksyon Eric. Oo. Sir, anong involved? Sino o sila sir ang ilalang ka-available nga details nga mahatag mo, sir? Bali, ang complainant na victim sinadala sa suspect sa boarding house ng suspect. Bigil sa gubaho ng iyong mga bayo. Tiklon siya sa kwarto, no? Sa hilingaan. Nakakita ng biktima. Matawin sa ang sarabatian si Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sa station number 4. O galing, according to rin sa suspetsado, wala niya aksyonerik ginpilit nga daloon sa balay niya o kung siya ginatiraran ang biktima. Kaya according sa iya, mismo ang nagreklamo ang nag-ayo sa iya nga sugaton sa ila mismo nga balay. At o galing kay tinagapit na sila kung sila nga boarding house, kay tinapit naman ang iya ginatiraran si Diri sa ginatabawuan man sang biktima. According to rin sa iya, aminado sa nag-ayo sa mahalok kag magakos sa biktima. O galing kay wala ko na nagpasugot ining biktima aksyon na rek. Sonto na, wala na niya ining pilit pa ang biktima aksyon na erek. Ang baliya, nakalok sila nga duwa, pero dugay na to. Mga sinimana na ang nakaligad sa isa katsanggi. Pero kay nako na wala gid kuno sang may natabo sila nga duwa aksyon erek. Nagupod sa ako kung ginapod sa boarding house. Nagupod sa sir? Ano natabo ka? Paano nga nagupod ka? Ang sugat ko sila balay. Kaya nag-chat sa sugat sa mga sugat sa balay. Kaya siyempre, lapit man lang yung kapresan sa amon sa boarding house. Nag-apit ko sa balay kag nag-upa sa mga helmet, jacket. Kasi lapit man lang mo ay madala panay. Kaya sa ano ko mag-helmet, jacket. Tapos, nagsulod ko sa balay. Nagsulod man siya. Tingin ko, sulod ka. Sige, man, tawag sa boarding house. So, pagsulod sa sulod, pagsulod naman dito, naginampa ko tubig, tanong ka silnyet, tapos umuto, pero kung kupad na siya, naghambal pa siya sa ginuot man, pinapanday, wala nagpan. Pagkatapos umuto, tapos yung tubig, hambal ko sila katanda, kaya dalaw na, ginapangitan sa image. Pero gituga lang, ginuot pa, pangitanay. Kaya mo ito yung panday na nagpan, pagkatapos, ito, nag-pusong ko kadali, kaunti malakad na ta, niya sige, lakat, lakat, then dulong sila ng edge, muto, tapos itong dulong mention card ko kasi sa health and practice ko sa health card. Gitawagan ko sa friend ko nga may police daw ng itatapon. Kaya muto, tingala ko then nagkagtok sila ng mesh, tingala may tapos ang police ng mesh, muto police, muto, ipablata na ko nga, di muslan ko kuno siya. So, ngayon, pulaw ko ako yung pagkakaga, wala siyempre kaping sa yung pulis tani. Pero pag siya yung pulis siya, siyempre, mas siya ang pasugat ako, no? Kaya mo to, siya ko pasugat ka, isa ko, nagkata lang ko. Siyempre ko nga lang, pasugat siya. Tingnan lang ko, kasi siyempre, pasugat na sila, kaya na pagkita mo na, batay na yung reality ko. Lalo ka nung wala. Then, nag-pitch kami dito sa Targo Batangas sa may Sangge. Pero sa Kagina, wala. Dahil ko siya mag-pitch. Gamo na sa pitch mo.
tapos ipalitan niyo kung mo ya. Di wala lang ko kasi 5 ko dahil ako. Actually kami ng aligasyon kaya pagpayag sa suspetsado sa aton nga interview. Balita gikan sa patrol ang tagliwat sa Bacolod Action John Diaz. So nasagda na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan. Depende na sa biktima. Kung i-atras siya, kung i-porsige dyan ang kaso nga pagimulo sila security guard luoy man, no? Nagabidala kami sa Mrs. Chiri kag Nonoy Duario and kids, Ga-monitor pa sa aton CSB member Jamie Don Plaza and family. Ga-monitor man kag si 2635. Salamat kag mayong gabi. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa manon Action Night Patrol Program. Lunes, edisyon, ini magkatakop temporaryo. Balik ini buwas Martes. Aton sa mga patrol, unit reporters and action nga napalagay. Kami sa Action Roger Gutib, Action Rufo Dita, Action John Diaz, back-to-back kay Action Papang Nixon Tahom, News Center, Action Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Sirad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat ang magtulong, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,